Ашумадев бицӀулеб мехалъ, кӀиго цадахъин бицӀилеб цо мукъаддиматги гьабун, яги щибилъи батӀа-батӀа мукъаддимат гьабун щвецӀилеб. РабитӀа гьабичӀо хутӀун бугонани, гьанчи бецӀиялъул гьадин магӀна букӀунаха. Гьаб дица тӀоцебе гьаб хӀалтӀи байбихьараб мехалъ, гӀемерал суал рукӀунаан дир. Дица гъоцин хъвалаан кӀудибтӀан чида. Гьа, цо нухалъ цо 9-10 суал букӀунаан, босун ун агъобгун чӀикӀаве кӀудисухъе. Гъоркьулъ жаваб хъвалаан. Нахъ цоги цо моцӀисан нахъеги дайинлъулаан, суал дайинлъулаан, гьа, нахъеги унаан. Гьа, нахъеги гьа суал кьун жаваб хъвалаан. Гьединал цо чанго гьел суал-жаваб хъвараб тӀамачи ван дайинлъун вараха рукъор. Гьада жаниб букӀанциги гьаб суалги. БецӀиялъул хӀакъалъулъ. ХутӀараб вирд бажарун вирд тезе гьечӀоха, бокьун вирд тезе гьечӀо. Амма цо гӀузру ккун, гьанчи цо сон йикӀан цо чӀвадан ячӀун гӀолохъанай гӀадан, гӀодан гьай, жинца щибил гьабилеб, вечӀи хутӀман жин вирд гьабичӀо хутӀун букӀанила, рекӀезе ккун гьабун гьечӀон гьалъ, лъимер букӀанила, вас гӀодулев, лъабго моцӀалъ гӀоданил гьев тӀатӀалаго алхинчӀого, тамашаго чӀезе кӀоларан гьев. Гьагъадин гӀодул лъимер тун кин хайгъремел рекӀезе гьабиз гьабилан гьаб. Лъугьинар гъорлъо гьаб, лъугьин гьабилъулги. Гьемагьа, жинца чеб кинли гьабилеб, кин жинца бечӀил амру гӀодан жиго гьанчи гъоб, гъорлъо хӀинкъиятха. Аллагьас рецц буго. Гьагъадин гъой гӀодилароан, гъодин кӀвар кьун бугечӀани гъорлъо гъолде гъоб бецӀилде гъорлъо. Гъоб гӀела. Гьагъадинан гъолъ цоги толаро, дагьа-макъаб гӀузруялъ гъолъ толаро. КӀуди гӀузру абулеб бачӀун гурого. Нилъеги ханилъ хвалилъи ккола, гӀалилъи ккола, гьеб тӀаде чагӀи рачӀуна. Гьеб тӀаде вачӀа чи дун рабитӀа вугинги абун, дов хумусун чӀун вукӀунаро, жибго гъовги тун тӀаде вачӀа чияс гъулухъ тӀваз ккола. Гьеб гьедин буго къагӀида гьабиз ккола куц гьеле. Гьеб гьанже гьагъадин ваъацинги хутӀун бугонани, гьанже доб бецӀиялъул буго гьадин магӀнаха. Гьанже гӀолохъаби рачӀанани, гьеб гъозда абула бецӀин абун. Вирд хутӀун бугони, халкъ гӀемер щадил тӀалъун жех хутӀанан вукӀуна. БецӀи халкъ бецӀи гьулархъи абузда. Шайе, гъол жеца жал куцуйзе течӀо букӀин гъол. Нилъер напс буго, нилъер куцухъе битӀан хъулеб жо. Гьеб цӀал гӀадамин кколозанахъа гъо бецӀи, гъо течӀо букӀине. Гьанчи паризаб как гӀадин бецӀи кколеб гурха гъо букӀунеб. Гьал гьагъадин баян гьабун кӀудиясде гьеб жо. Гьеб, ва нилъеца паризаб как буха бечӀо гӀолареб жо. Гьеб, гьагъа магӀна гур гьаб бугеб. Гьаб буго, дов чияс течӀо букӀине гъо куцуйзе гьедин абулеб жо. Гьанчи бецӀизе букӀине мукъаддима гьабун гьабилаха. Мукъаддим цӀалунищила бецӀилеб цӀачӀушин амрулев гьал. ЦӀалун бецӀа камилев мукъаддим кигӀан мехалъ цо дагьал минутаз гьабулеб жо буго. Гьабун бецӀа камилеб букӀинаха. ХӀасил, амма гӀузру ккунги букӀун, гьедин бецӀи рес кколеб бугонани бецӀила. Амма рес кколеб гьечӀонани щиб хъалзабил. Цоги гьоркьоб тезин тилароха. Рес кколеб букӀун бецӀила. Суал. Вирдалъулъ дугӀа гьабулеб мехалъ абула: «Я дир устарзаби, дица нужедаса кумек-квербакъи тӀалаб гьабулеб буго, Аллагьасде ине», – абун. Цо-цоязул щаклъи кколеб буго, Аллагь тун батӀиясде гьаризе бегьуларилан. Аха, гьанилъ жакъасеб унти буго эбха. Цо-цоязда гуро гьаб. Цо-цоял хутӀизе гьанакӀалде кколаза. Гьанже гъоб цо рахъалъха гъодин абизе рес буго гъолъи, Аллагь гуресда гьаризе бегьуларо абулеб жо, гьеб рагьун кӀалалъ гьедин хъван букӀуна. Амма хъвараб жоялъул цинги таъвил магӀна букӀуна битӀун боси босунгутӀи, гьелтӀа букӀуна ишкал, гьелтӀа букӀуна суал. ГьелтӀа букӀуна дагӀба. Аллагь гуресда ахӀизе бегьуларо, Аллагь гуресдаса кумек гьаризеги бегьуларо. Прямо абураб рагӀул магӀна ккола. Аллагь гуресдасан бихьизе бегьуларо дуй щолеб пайда, дуй щолеб хайир, дур ахӀи. Дуда Аллагь гуресдасан дуй чорхой бугеб сахлъиги, мун врачасухъе уна, дуца врачасда абула: «Бегьулеб батани, дие кумек гьабе, дие дарман гьабе». Мун, дуда дир божел буго, дутӀа божун вачӀарав вуго, дица духъе кьолеб буго, ма дуца дутӀа божул, дуца гьабе дарман. Гьев врачас лъай бугесухъе уна нилъ, бажари бугесухъе уна, гьунар бугесухъе уна. Гьелцинги чорхое сахлъи гьев врачас гьабула, амма нилъеда врачас гьабуралъун гуро бихьизе кколеб. Врач вуго васила, врач вуго цинги сабаб, гьев вуго гӀилла. Аллагьасул кинабниги жо гӀиллаялда хурхуна, сабабалда хурхуна, цинги гӀузрабазда хурхуна. Аллагьас кинабниги сабабалъе, цинги мусаббабатал гьарун рукӀуна. Жиб-жибалъе гӀиллаби гьарун рукӀуна. Жиб-жиб цо-цоялда бухьинабун букӀуна. Аллагьасул хӀикмат, Аллагьасул гӀадат гьединаб буго. Цинги нилъеца врачасе баркалаги кьола. Цинги гьесие нилъеца рес бугеблъун бугеб лъикӀлъиги гьабула. Цинги гьес дун сах гьавунаянги абула. Мун лъица сах гьавурав? Валла, дун пуланас сах гьавуна. Цинги Дагъистаналда гьавуларев Россиялде уна, эни гьавуларев загранице уна. Цинги махщел бугев, гьунар бугесда хадув уна. Расходалги гьарула. Гьеб мехалъги нилъеда гьеб нилъее кьураб сахлъи, нилъее лъугьараб дарман нилъеда бихьизе ккола Аллагьасдасан щваравлъун, Аллагьас кьуравлъун, Аллагьас гьабуравлъун бихьизе ккола, тӀадаб буго гьедин бихьи. Амма гьедин гьеб игӀтикъад рекӀелчӀеб бугониги нилъеца кӀалалъ абизе бегьула: дун пуланас сах гьавуна, пуланас дие дарман гьабуна. Азарго баркала гьесие, гьаб кири-лъикӀлъиги эсие абизе бегьула, шаргӀалъул мацӀ буго гьеб. Гьединго нилъеца цинги гӀалимчиясда ахӀизеги бегьула, гӀалимчиясда гьаризеги бегьула. Нилъелъ гьечӀелъун бугеб гӀелму, лъай дида малъе, дие кье, дие кумек гьабе, дие пайда гьабе, дир дуде хьул буго, дуде дир аман буго, дуда дун божула, гьабе дие рес бугелъун бугеб жал абун. Цинги гьебги нилъеда хӀакъикъаталда, нилъер тӀалабги, досул нилъее кьейги, нилъелъ гьечӀолъиги, досулъ бугеб буголъиги Аллагьасдасан бихьизе ккола. Аллагь вукӀине ккола киналдаго нахъа, киналдаго цеве, кинабниги жоялда тӀад Аллагь вукӀине ккола. Гьаб бакӀал нилъеца ахӀулеб ахӀи, цинги Аллагь лъаялде, Аллагьасул диналда жив вугев, Аллагь лъалевлъун жив вугев, Аллагьасе жив гӀагарлъарав, Аллагьасе жив вокьарав, Аллагьасе бокьарабщинаб дин гьабиялдалъун, диниял тӀабигӀатал, шаргӀалъул тӀабигӀатал рекӀелъги росарав, чорхолъ шаргӀалъул гӀамалги бессарав, Аллагьасде щваралъун вугев чиясда: «Ле, дун жагьиласе гӀелму, лъайги кье, дун рикӀкӀад вугев, гӀагарги гьаве, дуца дир кверги кве, дун загӀипав вуго, дун гӀажизав вуго, дуца квер ккунани, дун тӀаде вахъуна, дун вилълъанхъула Аллагьасде, дун Аллагьасдаги гӀагарлъула, дир дуде хьулги буго, дуда дунги божула, гьабе дие кумек», абулеб гьари, гьеб жо нилъер Аллагьасде буго хӀакъикъаталда. Аллагьас кьураб буго досей, Аллагьас кьурасдасан тӀалаб гьабеян абулеб буго нилъеда. Гьеб буго правил ине жо буго гьеб. Гьеб къагӀида буго гьелъул. Гьагъадин бичӀчӀанани, лъилниги ишкал бачӀунаро. Хатмуялда гьабураб левит аят левитазе, левиталъе гӀел гьабунищ? Гьаланчи нилъеца цо ШагӀмад цо нухалъ абулеб букӀана ккола дида, цо секунд ани жер, гьеб рабитӀ аят гӀел гьабунищ абураб жоялъе суал-жавабалъун бугеб жо. РабитӀа буго. Нилъеца рабитӀалъул абураб бицен гьабила, накъшубандил рабитӀалъул. Гьеб буго бихьизе буго гьелъие 15 минут. РубгӀу сагӀатин абун. КъотӀун цо бутӀаха сагӀаталъул. Гьеб 15 минут кколеб. Амма гьелъулги ишун дагьаб рихькӀуна ункъо ракагӀаталъул как базегӀан заман абун. Гьелдаса гъоркьан бегьула бегьинцин. Цо цӀакъ рес къотӀараб бугонани, гьедигӀанси къадаралъ гьабун букӀинаха. ТӀокӀ рес гьечӀонани, масала, сапарлъ ин вуго, духъ рачӀа цо чагӀи руго, цоги цо гӀузру буго, гьеб гьаб ункъо ракагӀатал заманалъ, гьеб 4 минут 5 минутеха. ГьедигӀан гьабун, тӀубан бегьила рес гьечӀев чиясе. Амма аслу буго 15 минут. Гьеб гьанчи, гьадин бугоцинги. Суал бачӀун гьадинаб. Жо хатму видишил инев, видишил гьабилев? Вид гьабунани, хатму гьабун жинда, хатму вид гьабун жинда. Цой гуро, цой тӀаса вищизе кколин, кӀияб ккуна жинда. Гьеб бачӀун суал. Гьедин чияс абуцинги, вирд те, рабитӀа вирд буго, гьеб те, хатму бачӀинав. Гьанчи гьаб хатму гьабулеб. РабитӀа, дол цин цо 4 минут гьаб нахъдинги гьоб гьабула. ГьабулечӀо гьабизе буго гьаб жо шаман, гьеб гьаб цо 4-5 минут гьабизе буго гьаб рабитӀа. Цо гьабичӀо хутӀар чиясухъа гьабниги тӀубан букӀине. Цоги суал. Бокьилан цо дагьаб рабитӀалъул хӀакъалъулъ бицинила. РабитӀа вуха бищун бичӀчӀуларил абулеб жо. Бищун бичӀчӀуларил абулеб жо буго рабитӀа. Цинги бичӀчӀунгутӀиялъ гурого жинде лъицаниги дагӀбаги гьабичӀеб. БичӀчӀунгутӀиялъ гурого бичӀчӀизе, бичӀчӀун лъазелъан дагӀба гьабуларо гӀадамас. Гьанже бицунеб мехалъги кин бичӀчӀулари абунани, бицинелдего бичӀчӀичӀого вукӀине къотӀи букӀуна гъосул. Дица цевеги бицун букӀана, цо мисал, жакъаниги вуго васха, школалда вугев дов учителас, цо ученик вукӀунго, домашний задание гьабуларев, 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 щай гьабичӀеб? Ручка букӀинчӀо, къалам букӀинчӀо, тетрадь букӀинчӀо абун. Дов учителас тетрадьги кьун буго, ручкаги кьун буго, заданиеги хъван буго, метер гьабилан абун буго гъосда. Нахъа метерги гьабун батун гьечӀо. Щай дуца гьабичӀеб? Доб дуца кьолеб мехалъго дида гьабизе ракӀалда букӀинчӀо. Жакъа чи вуго нилъер инкаралда, тасаввуфалде, тӀарикъаталде, рабитӀалде, шафагӀаталде, истигъасаталде, кинаниги, цоги гьеб рухӀияб, диналъул стерженьлъун бугеб, ослъун бугеб, гьецинги рухӀияб рахъалде инкар кколеб, гъайбалде инкар кколел чагӀи руго, нагагь бицине лъунани, бицинелдего гӀенеккичӀо вукӀине къотӀиги гьабун. Чи гӀенеккичӀеб мехалъ, рекӀел гӀин гӀенеккичӀонани, дуда жо бичӀчӀуларо, лъиданиги бичӀчӀуларо. РекӀел гӀин рагьичӀого гъоб гӀенеккуларо. РекӀел гӀин рагьизе кканани, букӀине ккола истислам. Истислам ккола нахъвилълъин, игӀтикъад, рекӀел чӀей. Гъодиналъун бугеб жо шартӀ буго тӀарикъаталъе, тасаввуфалъе, тӀарикъаталъе, рухӀияб рахъалъе шартӀ буго дов дур рухӀияв цевехъанасда мун божи. Дов дуе вокьи, досда дур ракӀ чӀей, Аллагьасде гӀагарлъарав, Аллагьас жив къабул гьабурав. Цинги мукъаррабуназул валиюллагь вуго гьев чи, гьав чи дие вокьани, гьав чи дида лъанани, гьасул рекӀелъ бугеб Аллагьасул гьидаят дие щвезе буго абураб лъай къваригӀуна дие. Гьеб игӀтикъадги махӀаббатги гьечӀони дие, гьев чиясда нахъвилълъине хӀарамаб буго. Дир нахъвилълъин лъугьунаро, махсароде кквей лъугьуна. Магьар лъечӀонани, лъади-росазул лъади-роси лъугьуни, лъугьунаро, къватӀулзал лъугьуна, наслу лъугьунаро. Цинги цоцазда гьоркьор рокьи гьечӀонани, аби гьари гьечӀонани, магьар лъезего лъоли? Лъоларо. Цинги гӀалимчи гӀалимчилъун лъазе ккола чиясда кинав гӀалимчи вугев? Гьагъав гӀалимчиясда жаниб бугеб гӀелму лъазе ккола кинаб гӀелмуялъул чи гъов вугев? Цинги гьав чи досда нахъвилълъине ккола иттибагӀ. ШартӀ буго диналда жаниб. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, авараг. Гьев аварагасде иттибагӀ лъугьаралъун вугев чи, игӀтикъад, махӀаббат, иттибагӀ лъугьаралъун вугев чи асхӀаб лъугьуна. АсхӀаб. АсхӀабилан кколаха аварагасдаги божун, гьев аварагасда бер чӀванани, гьитӀина лъимер букӀун чӀва досда бер, рикӀкӀадаса нахъасан вихьаниги дов, гьев чиясул асхӀаб лъугьуна. АсхӀаб абулеб жо ккола, жакъа нилъ ругел заманаялъ. 15 соналъ, 25 соналъ, 45 соналъ цӀалун, бищун бичӀчӀиги, бищун лъайги, памятги, гӀакълуги бугев чи, гӀумруялъ цӀалараб мехалъ ахиралда жив вахинеги бегьулеб, вахинчӀо вукӀинеги бегьулеб ижтигьад абураб даражаялде авараг вихьаравго асхӀаб щола. Гьагъаб жо аварагас кӀалалъги малъун, квералъги малъун, бихьизе гьабун щвезе вугев дов асхӀаб? ГьечӀо. Гьагъав чиясул ракӀ, рекӀелъ игӀтикъад буго. Авараг авараглъун вихьи буго. Авараг авараглъун вукӀин лъай буго. Гьагъаб, гьаб уже дов аварагасул рекӀелъа, гьагъав чиясул рекӀелъе нух рагьана, аварагасда жаниб бугеб, аварагасдехун сухӀбат дов чиясе щвана. ГӀелму, динияб даражалъ бищун тӀасияб паталахъ буго гьеб. Финиш буго гьеб, сахӀабат, СухӀбат абулелъун бугеб даража. Гьеб ккола ижтигьадалъул даража. Цинги жакъаги дов устар устарлъунги вихьун, устар устарлъунги вокьун, гьев устар Аллагьасул валилъун вукӀинги лъан, цин кида лъалеб? Ва эб кин лъалеб абунани, кьучӀал хӀадисал гӀемерал руго, гӀабди, Аллагьас абулеб буго, Аллагьасул хӀадис къудси буго, гӀабди, дир лагъ. Диде гӀагарлъуларо дица эсда тӀад парз гьабураб гӀамалалъ гӀан цӀакъ. КигӀан гӀемераб дуца суннатал садакъаби кьунаниги, паризаяб закаталъ гӀан цӀакъ мун Аллагьасде гӀагарлъуларо. КигӀан гӀемераб дуца суннатал какал раниги, паризаяб какалъ гӀадин мун Аллагьасде гӀагарлъуларо. Гьеле гьел паризаял гӀамалаз гӀадин диде чи гӀагарлъуларо дир лагъ, Аллагьас абулеб буго. Хадуги абулеб буго. Паризаял жалазда хадур ругел суннатал гӀамалал гьарунагӀан диде гӀагарлъулев тӀаса унаро. Гьедин парзалги тӀуран, суннаталги гьарун диде гӀагарлъанани, кунту самгӀагьу ва басарагьу ва ядагьу ва рижлагьу. Гьесул кӀалъалеб кӀалги Аллагьасул каламлъун букӀине буго. Гьесул балагьулеб бер Аллагьасул балагьилъун букӀине буго. Гьесул битӀулеб квер Аллагьасул битӀи, Аллагьасул малъилъун букӀине буго. ТӀамулеб хӀетӀ Аллагьасул нухда, Аллагьасул букӀине буго. Гьедин Аллагьасде гӀагарлъанани, гьеб жо хӀадис буго, Аллагьасул хӀадисул къудси буго гьеб. Кинабниги жо, цинги гьеб даражалъул гӀабд бищун тӀасияб нилъер аварагасул буго. Гьев гӀабд, Аллагьас абураб хӀадисалъул гӀабд тӀоцебе бищун, Аллагьасде жив гӀагарлъарав гӀабд, тӀолго аварагзабазулги, русулазулги, улул гӀазмабазулги аслу нилъер авараг вуго. Нилъер авараг гӀан цӀакъ Аллагьасде чи гӀагарлъичӀо. Нилъер аварагасул гӀан цӀакъ 100 лага Аллагьасул, Аллагь разиялъун буголъичӀо. Нилъер аварагас абун буго: «ШафагӀати ли агьлил кабаир». Дир шафагӀат букӀине буго кӀудиял мунагьазул гӀадамазе. Капурзабазеги гуро, мушриказеги гуро, мунафикъзабазеги гуро. Хадусеб даража ккола кӀудиял мунагьазул чагӀазе букӀине буго. Гъоркьехуназе тем более букӀине бугил абулеб жоха. Цинги гӀарифуназул цо чияс гьадин лекциялда абун буго, нилъер аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас абун бугил: «Дица мун рази гьавизе вугил, Бичасул авараг. Ахираталда дица мун рази гьавизе вуго, дур умматалъул хвасар гьаризе дуе бокьарал чиги дуе кьун. Дуца гьарил». Цинги аварагас абун буго: «Дир шафагӀат агьлул кабаиразе букӀине буго, чӀахӀиял мунагьазул чагӀазе букӀине буго». Гъос абичӀо, капурзабазе букӀине буго, мушрикуназе букӀизе буго, мунафикъзабазе букӀизе буго абичӀо. Гьав гӀарифунал чияс дагӀба гьабулеб буго гьанже-гьанже нахъа вахъун. Цинги гъос абулеб буго щиб, аварагасул ихтияр букӀанил, дов чӀахӀиял мунагьазул чагӀазе абизе букӀараб гӀадин, мунафикъзабазеги букӀизе буго, щайил гъос абичӀеб? Гьасул гӀайиб щвел буго аварагасе, щайил гъос абичӀеб абизе рес букӀиндалил? Мун рази гьавизе вугил абун Аллагьас абураб мехалъ, гъос щайдила разилъун чӀарав кӀудиял мунагьазул чагӀазе шапагӀатги гьабун, жеги тӀадехуназе, капурзабазеги гьабизе щайил гъос ихтияр кьечӀеб? Щай гъос тӀалаб гьабичӀеб? Капурзабазе абичӀил гьес, мунафикъзабазе абичӀил, мушрикуназе абичӀил, щайдай абичӀо? Цинги макьилъ вачӀун аварагас гьасда гьикъулеб буго кӀал. Аллагьасул лагъ Аллагьасде гӀагарлъараб мехалъ, гьев лагъасул кӀалдисан абулеб жо Аллагьасул аби букӀунил, гьесул калам Аллагьасул калам букӀунил лъалищ дуда? Лъалил. Гьеб хӀадисги хӀадисул къудси букӀин лъалищ? Лъалил. Цинги дунги Аллагьасул лагъ вуго, Аллагьасул расул вуго. ШафагӀаталъе ихтияр кьун буго Аллагьас дие дун разилъизегӀан. Дун кин разилъилев? Аллагь рази гьечӀеб жоялда. Аллагь разилъичӀо дие агьлул кабаиразе гурого дица шафагӀат гьабизе. Дир калам Аллагьасул калам бугелъул дил. Аллагьасда ракӀалда буго, Аллагьасул каламалдасан кӀалъалев чи вуго дун. Аллагьги цо рахъалда дун дие бокьараб жо гьабулев чи гурил. Аллагьасул калам буго дир, Аллагьасул бер буго дир, Аллагьасул квер буго дир, Аллагьасул хӀетӀ буго дир, Ай, Аллагьасул мурадлъун бугеб нусаго лага Аллагьасул мурадал хӀалтӀулев чиясул. Гьединал аварагасул бищун тӀасияб макъам буго, гьеб сухӀбаталда хадусеб макъам, цинги доб лъабабго къарну аварагас бицана бищун лъикӀаб дир заман, хадусеб, хадусеб лъикӀаб заман, хадусеб, хадусеб лъикӀаб заман. Гьелда жаниги бищун месараб буго аварагасул варасат абулеллъун бугеб макъам, аварагасул ирсли, аварагасул нусабго загьираб гӀамалги, рекӀелаб гӀамалги, тӀасаги, жанисаги, цинги бидулъги, гьаналъги, дов аварагасул цинги кинабниги жо жубаралъун бугеб жо ккола варасат. Аварагасул ирсилал абулеллъун бугеб жо ккола гӀалимзаби. ГӀалимзабиги тӀасаги рукӀуна, жанисаги рукӀуна. КӀиябго цолъанани гурого варасат букӀунаро. КӀиябго данделъани гурого варасат букӀунаро. Гьев варасаталъул линия ккола нилъеде бачӀаралъун бугеб рухӀияб линия. Нилъеца гьабулеб доб рабитӀа, гъолда буго нилъер суал, доб рабитӀа, гьадав нилъер бищун цевесев, дов гӀабд, Аллагьасул расуллъун вугев МухӀаммад авараг, гьев Аллагьасул лагъ нилъее вокьи, гьев нилъеда лъай. Гьев аварагасда хадур рачӀараллъун ругел асхӀабзаби, хадур рачӀарал табигӀунал, хадур рачӀарал имамзаби, хадур рачӀараллъун ругел гӀуламаул ар-раббаниюнал, гӀарифунал, мукъаррабунал, салихӀунал, рацӀцӀадалщинаб линия нилъее бокьи. Гьев нилъехъе щвараллъун вугев ирсилав, аварагасул ирсилав, гьев нилъее вокьи, гьев нилъеда лъай, гьесда нилъ нахърилълъин. Дов аварагасде бугеб линиялдасан ин, иттибагӀ нилъеца, нилъ иттибагӀалда рукӀин, нахърилълъиналда рукӀин. Гьеб жо ккола рабитӀал абулеб жо ккола гьеб бухьеналда, гьеб хурхеналда, гьеб лъаялда жив вукӀин. Мисалалъе, алхӀамалда жаниб рабитӀа буго, аттахӀиялда жаниб рабитӀа буго. Диналда жаниб бищун кӀудияблъун бугеб гӀибадат буго как. Какалда жаниб бищун кӀудияб рукну буго 13 рукнуялъул алхӀам, аттахӀия. Къемесеб къоялъги гьеб как битӀани гурого нилъер цоги гӀамал битӀуларо. АлхӀам, аттахӀия битӀанани хутӀарал, цинги СубхӀана раббиял гӀазим букӀа, агӀла букӀа, цинги цоги-цоги жал букӀа, суратал букӀа, гъол нилъесан битӀизе кколаро, кӀиябго битӀанани гӀола. Гьеб алхӀамалда жаниб рабитӀа щиб бугеб? Игьдинас сиратал мустакъим, нилъеца Аллагьасда гьарулеб буго, ниж битӀараб нухда тӀоритӀе. Сираталлазина, аллазина, гьел гӀадамазул нухда. АнгӀамта гӀалайгьим, дуца жодой дур нигӀмат кьуразул нухда тӀоритӀе. Нилъеда ракӀалде щвезе ккола алхӀам цӀалулаго, Аллагь, дуца жодой нигӀмат кьурал чагӀи щал? Минан набийина вассиддикъуна вашшугьадаи вассалихӀун. ВассалихӀин. Щал чагӀи? Гьале гьав авараг. Гьав аварагасда нахърилълъарал асхӀабзаби. Гьал ирсилал, гьал гӀалимзаби, гьал лъикӀал чагӀи. Аллагь, авараг жода разиялщинал чагӀазул нухда тӀоритӀе ниж. Гьеле гьеб сипат, гьеб сурат, гьеб магӀна бичӀчӀизе ккола алхӀамалда жанисан. Нахъеги, гъайрил магъдуби гӀалайгьим валаддаллин, дуе жал риххарал, дур жинда ццин бахъарал, ягьудиялги гуро, насраниялги гуро, цинги эрмениялги гуро, цинги дуда данде рахъарал, цинги Абу Жагьл гуро, Убаяв гуро, цоги-цогиял гуро, гьагъаб сипат-сурат нилъеца бичӀчӀизе ккола картина. Гьезул нухда тӀоритӀоге. Гьеб жо ккола рабитӀа. Общий хӀалалъ абунаниха. Гьел чагӀазул пикруялда, сиддикъуналгун пикру-хиялалда какилъги вукӀин, какдаса къватӀехунги вукӀин. АттахӀият жаниб буго щиб? «Ассаламу гӀалайка айюгьан набийю ва рахӀматуллагьи ва баракатугь». Аллагьас абулеб буго, Аллагьасул салам дуда лъеги, Бичасул авараг. Аварагас абулеб буго, Аллагьасул жиндие щваралъун бугеб салам жинда жанисан, «ва гӀала гӀибадиллагьи салихӀин». Дун авараглъун къабул гьабулел салихӀунал лъикӀалщинал чагӀаздаги лъеги дур салам дида жанисан къватӀибе. Кин? АттахӀият нилъеца цеве авараг чӀезавула. Аварагасде дов Аллагьас абулеб хитӀаб аварагасде гьабула. Гьесул рухӀаниги цеве чӀезабула, гьевги вокьула, гьевги лъала, килищги кодобе борхула Аллагь цо вукӀиналъе. Аллагьасул хитӀаб аварагасе букӀиналъе, аварагасул дугӀа нилъеде букӀиналъе, нилъецаги хал гьавула гӀибадуллагь салихӀун, бусурбанал гӀадамалги, бусурбанал жиналги, малаикзабиги цохӀо течӀого. Гьединал садикъуналгун гьеб пикру-хиялалда, цинги какил магӀнаялда, какилъги, как тун къватӀехунги гьеб какил магӀнаялда рукӀиналда абула рабитӀа. Видада хадуб гьабизе бегьулищ рабитӀа? Гьанже гьадин абун буго. РабитӀайин абун буго, гьабизе лъикӀаб бугин, кинабниги вирдги гъоритӀаги ха. Радалица ккарада хадуб радалица гьабулеб, бакъани ккарада хадуб бакъани гьабулеб. Гьал кӀиго гӀужал руго хириял гӀужал. Хириял гӀужал. ХӀасан афандис хъвалеб буго, къаддасаллагьу сиррагьу, цоги-цоги заманаялъ тӀинкӀун-тӀинкӀун гурин рещтӀунареб цӀад гӀадин, тӀинкӀунеб цӀад гӀадин гурин рещтӀунареб Аллагьасул рахӀмат, гьеб кӀиго гӀужалъ чвахун бараб цӀад гӀадин рещтӀун Аллагьасул рахӀматал инаб. Гьеб, гьединцинги вирдги рабитӀаги цо босани, доб Накъшбанди тӀарикъаталъул 500 астагъфируллагьги, 500 салатги доб абула, радалиса рабитӀалда цебе ккезабе рес бугес нахъин абу. Рес бугунани, Накъшбанди тӀарикъаталда 500 астагъфируллагь, 500 салатги цебе ккезабила, радалиса вирдалда цебе ккезабила, рес бугунани. Амма рес ккол гьечӀони, бокьараб мехалъ гьабизе ихтиярги буго. Бокьараб ихтиярги буго. Суд хъижан, цо нухъ хъижан. Гьанчи хутӀа вирдда гьоркьоцинги чӀван къотӀараб, гьалда хадуб гьаб, гьалда хадуб гьаб, гьалда авараг жо гьечӀо. Нилъего санат рекъон гьабила. Кин тес санат кколеб бугели. Масала, цо тӀадчиги вачӀун гьечӀунани, цо ресги кколеб буго, нилъго хутӀизе ресги бугонани, гъодин рабитӀа абизе буго. РабитӀа абизе. Мешать гьавула жо бугон, рабитӀа абизе буго. Амма цо тӀадчи вачӀин рес бугонани, гъо мехалъ гьаб шазалиб гьабила. Гьелъул истигъфар салат гьабила, истигъфар салат гьабила. Гьелъул рекӀезе ккур гьабила. Гьебмацинги тӀаде вачӀинхъин чи вугонани, мун тезехъин гьечӀонани, мунго цохӀо. Гьагъадма гьаларила. Мунго цохӀо вукӀин дурес бугонани, гьагъадма рабитӀа гьабила, муракъаб ккезарила. Чияр бихьиназдехун пикру буссине гьабизе хӀарамабги бугелъул, гьаб нилъер рабитӀаялде къец балеб буго, руччабаз рабитӀа гьабизе бегьулищила. Руччабаз чияр бихьиназе рабитӀа гьабизе бегьуларо хавду. Гьанже цин тӀоцебе рабитӀа сунда абулеб лъазе ккола чиясдаха. Определение лъачӀунани, гъолъул магӀнаги бичӀчӀичӀунани, хӀукмуги битӀуларо. Суалалъе жавабги лъугьунаро. РабитӀа абулелъун бугеб жо чияр бихьинаде рабитӀа гьаби гуро. РабитӀа абулелъун бугеб жо буго, Аллагь мурад бугел, Аллагь лъалел гӀарифунал, Аллагьасул жиндилъго бугелъун бугеб сифат, гӀирфаналъул гӀелму, Аллагьасул гьидаят, Аллагьасул диналъул бичӀчӀи, лъай, магӀна, асрарал, хӀикматал, цинги жиндирго Аллагьасе вокьулел, Аллагьасе гӀагарлъаралъунги гӀарифуназулъ, вализабазулъ ругел цӀикӀкӀарасел сипатал. Бищун Аллагь лъаялъул нур, Аллагь лъаялъул сипатал, Аллагьасул гьидаят Аллагьасе гӀагарав чиясул цӀикӀкӀун рукӀуна. Нилъер цинги диниял гӀадамазул бищун Аллагьасе гӀагарал чагӀи ккола ил гӀарифунал, хадув авлияал, хадув ал-гӀуламаур раббаниюнал, хадув загьиру шаригӀаталъул гӀуламаал, хадув муъминзаби, гӀаммаб халкъ. Гьеб Аллагьасдехун щвараб Аллагьасул гьидаяталъул нур жиндир рекӀелъе бачӀаралъун вугев чиясул рекӀелъан доб Аллагьасул гьидаяталъул нур жиндиего тӀалаб гьабун пикруялда чӀей, Аллагьасул нуралъухъ балагьун чӀеялда абула рабитӀа, чияр бихьиназул хиял гьабиялда гуро. Аллагьасул гьидаяталъул нур тӀоцебе кьола Аллагьас жиндир аварагасе. МухӀаммад аварагасда жаниб лъун буго Аллагьас кинаниги гӀаламалъего гӀураб Аллагьасул гьидаяталъул рахӀмат. Гьидаяталъул нур, Аллагьасул рахӀмат нилъер аварагасда жаниб лъураб буго. «Ва ма арсалнака илла рахӀматан лил гӀаламин». Къуръаналда абулеб буго, рахӀматалъего, ай Аллагь тун нахъиябщинаб жоялъе мун рахӀматлъун витӀарав вуго, МухӀаммад авараг. «Ин кунтум тухӀиббуна Аллагьа, фаттабигӀуни». Дуца абейила, авараг, Аллагьасе нуж рокьизе бокьун батани, дун вокьун дида нахърилълъа. Авараг вокьизе шартӀлъун буго, Аллагь вокьизе кканани. Авараг вокьизе кканани, авараг лъазе ккола. Аварагасулъ бугеб Аллагьасул гьидаяталъул нур бихьизе ккола, лъазе ккола. Гьеб цевеса ватӀалъизе гьукъун ракӀалда, круглосуточно, даимго, аварагасда нахърилълъун иттибагӀ гьабун, аварагасулго пикру гьабун, хиял гьабун, сухӀбат гьабун, магӀият цӀунун, Гьев Аллагьас аварагасул рекӀелъ бугеб гьидаяталъул нур тӀалаб гьабун цере чӀезе ккола. Гьедин щвараб буго асхӀабзабазе сухӀбаталъул нур. ЦохӀо нухалъ аварагасде иманги лъун, авараггун данделъараб цохӀо лахӀзаталда жанив сахӀабияв лъугьунаан. СахӀабияв абулевлъун вугев чи ккола, гӀелмуялъул бищун тӀасияб даража, ижтигьадалъул даража жинде бугев чи. ЦохӀо нухалъ авараг вихьун дандчӀвараб лахӀзаталъ гьеб макъамалде щолаан. Цинги гьел аварагасул букӀараб доб Аллагьас кьолалъун бугеб доб гьидаяталъул нур, аварагасул ирсилазулъан, вализабазулъан, муршидзабаздасан, гӀалимзабаздасан муъминзабазда жанибе битӀанхъулеб линия ккола гьеб. Жакъа нилъер рокъобе токалъул канлъи, гъоба ГЭСалдасан линияги цӀан бачӀунеб гӀадин, нилъер рекӀелъ бугеблъун бугеб иман, Аллагьасул гьидаят, рахӀмат, Аллагьасулъ бугеб доб гьидаяталъул нур нилъер аварагасдасан, аварагасул ирсилаздасан, гӀалимзабаздасан нилъер рекӀелъе бачӀараб буго. Гьадаб линия, цинги дов аварагасда иттибагӀ гьабун нахърилълъун, досул ирсилаздалъун гьарун, доб Аллагьасул гьидаяталъудун нилъего тӀалаб гьабун, гьеб пикруялда чӀеялда абула рабитӀа чарбихьиназде, цинги элги цере чӀезарун, эзул пикра-хиялги гьарун, асул чӀужугӀаги дун йикӀарагӀани ахӀи гуро. Дида цо тӀехьалда хъван бихьана, муридас вирд гьабулаго, гьоркьоб лъабго нухалъ кӀалъазе ккани, цӀидасан гьабизе кколилан. Бокьилан лъазе именно кидаб вирд гьабулаго, шазалиябищ, накъшбандиябищ. Мисаллъи, шазалияб тӀарикъат гьабулаго, шаригӀаталъ вирд гьабулаго, гьоркьоб кӀалъанани, гьеб вирд цӀидасан гьабизе кколаро, гьебги холаро. Амма рабитӀа гьабулеб бугони, шазали букӀа, чунаби букӀа, рабитӀа гьабулеб бугони, цӀидасан гьабулеб. Гьелдаго борцун жакъа тӀарикъатги, рекламаялъеги, модаялъеги анани, мунтагьаялде щонани, тӀаса бекиялдаги тӀагӀиналдаги хӀинкъи букӀуна. Жакъа халкъ бокьарасухъе щвечӀого Сибиралде унги балагьараб нилъер умумуз хӀакъикъияб нух тӀарикъат, жакъа нилъер бадиса, кӀалдиса къватӀибе баккизабун малъулеб буго, сордоги хвезабун, къоги хвезабун. Нилъеца рекламаялъе, модаялъе гурого гӀадамаз хӀалтӀизабулеб гьечӀо, хӀасил-натижаги кьолеб гьечӀо. Жакъа нилъеца гьеб жо гьедин хӀалтӀизабугел. ТӀарикъат буго бахчараб жо, дагьазда гуро бичӀчӀулареб, бичӀчӀаразги бицунареб. КигӀан бицаниги, жиндаго бихьун гурого жаниги унареб. Жакъа нилъеца гьабулеб батани тӀарикъат гьабе хӀакъикъаталда, жиндирго нафс доб накӀкӀалъухъа цӀад бахъизе гӀадинаб захӀмалъи нилъерго нафсалдаги баччизабун. Бахчун гьабе. Берцинго малъун гьабе, тӀарикъат босичӀесде жахӀда гьабуге, хӀусуд гьабуге, рагъ гьабуге, питна гьабуге. Гьеб кинавниги чияс босулебгӀан къимат гьечӀеб жо гуро тӀарикъат. Кинавниги чияс босанани гьелъул къадру-къимат хола. Кинавниги чиясда гуро месед гӀарац габуралда ретӀулеб. Ханасул ясалъе гуро щоларо гъоб. Жакъа хасал дагьал чагӀазул макъам буго, тӀарикъаталъул макъам, кинавго чияс босизе абун нужеца босичӀесе тушманлъи гьабуге. Мунагьал чураги босарасулги, босизе ракӀалда бугесулги, босичӀо хутӀарасулги чураги, гьеб гурого Аллагьас гъесие нисбат насиб гьабун гьечӀони щиб гъос гьабилеб? ТӀарикъаталда лъугьун абун нилъ чӀухӀизе, тӀолго чӀухӀизе рес гьечӀо, тӀолго нигӀматлъун букӀине рес гьечӀо, ахир нилъеда лъаларелъул. Дов тӀарикъатго босичӀеги босизе ракӀ гьесичӀевги ахир гӀумрудул ахиралда битӀун ккезе бегьула. Досе опасность гьечӀо, борхалъуде вахун гьечӀо, вортанани холаро дов. Вортизе бакӀ гьечӀо, досул макъам гьечӀо. ТӀарикъаталдаги лъугьун, гьелъул хӀакъикъатги бичӀчӀичӀого, макъамазде раханиланги ккун, гӀумрудул ахиралда вортанани, гьев чиясул щиб хутӀулеб нахъе? Нилъ нилъеда цӀикӀкӀун хӀинкъизе ккола гьалде, я нилъ лъугьинчӀезасанги, лъугьине ракӀалде гьечӀезасанги. Нилъеца нилъерго гьабе адаб, нилъ гурезул гьабизе, тем более гьабизе ккола. Аллагьас тавфикъ кьеги. Цо-цо гӀолохъабаца тӀаде жубалев вуго, гьедин букӀине кколин чӀезеги гьабулев вуго. Гьелдалъун гьоркьоб дагӀба-рагӀи кколеб буго. Гьесие щиб гьабилеб? Цо рагӀи щай гурин, цо хӀарп тӀад жозе гьуларо. Цо хӀарп тӀад бахъизе гьуларо. БукӀи гьаб инкол нилъехъ бачӀараб жо. Гьел бокьараб чияс бокьараб жо, тӀаде жобун, тӀаде жобун, тӀаде жобун, цо сонабсан хисун лъугьин гури, кинабго жого, пайда гьечӀо ккел гури. Валлагь, щиб пайда букӀин, щиб мунпагӀат букӀинеб? Гьа? Бегьуларо. Гьадин кин бегьуларо, тӀаде жобун тӀаса бахъизеги, гьагъан нилъеги бегьуларо. БукӀи гьалте. Гьаниб бачӀун буго, МухӀаммад, гьадинаб суал. Гьаниб, Ассаламу гӀалайкум, МухӀаммад-хӀажи. Гьадинаб суал буго. Цо устарги тун, цойги устар кквезе бегьунгутӀи бугищ? Бегьиялъул баян киб бугеб, бегьулеб батани? ХӀажи, устар тей, устар кквей, гъолъулги букӀуна гӀелму, гъолъулги букӀуна адаб. Щибаб жоялъул букӀуна адаб. ЧӀужу ячиналъулги адаб букӀуна. Цинги лъимер хьихьиялъулги адаб-хатир букӀуна. ЧӀужу хьихьиялъул, цинги чӀужуялъ росасул, росас чӀужуялъул, эбел-инсул лъималаз, лъималазул эбел-инсул гьаб букӀине кколеб низамги букӀуна, гӀадлуги букӀуна, тадбирги букӀуна, адабги букӀуна. Муридасулги устарасулги рукӀуна ругелщинал адабалги, ругелщиналъунги хӀукъукъалги, гъол хӀакъалги лъачӀунани, адабалги цӀуничӀунани, цинги устар ккуна абун кквей букӀунаро. Нилъеца устар ккунин таниги устарас муридги кквезе кколелъул. Устар абуращинав чиги устар вукӀине ккола, мурид абуращинав чиги мурид вукӀине ккола. Гьанже гъодинго эбел абуращинав гӀадан эбел йикӀунаро, эбеллъи гьабулеб гьечӀунани. БукӀине кколеб, эбелалда лъазе кколеб, лъималазулаб гӀадлуги, тадбирги, низамги, тарбияги лъалеб гьечӀунани. Лъаялда рекъон гъол лъимералъе эбелалъ кьолебги гьечӀунани, гъол эбел йикӀун гӀоларо. Лъимер гьабун гӀоларо гъолъ. Лъимералда нахъа эбелалъ эбеллъи гьабизе ккола. Кинаниги лъимер лъимерлъунги букӀунаро. Эбелалъеги инсуеги. Эбелалъулги инсулги адабги гьабулеб гьечӀунани, малъарабги гьабулеб гьечӀунани, гьикъарабги бицунеб гьечӀунани, гьенги цӀалдолеги гьечӀунани, гӀамал гьабулеги гьечӀунани, рокъовги низамалда чӀун, къватӀивги гӀадлуялда вукӀун, гьенги эбел-инсул хатиралда гъов хьвадулев гьечӀунани, гъолда лъимер абуларо. КигӀан лъимерлъун букӀананиги гъоб. Ай, эбелалъул эбеллъиги, лъимералъул лъимерлъиги гьеб хал гьабула кидал, шаргӀалъ бихьизе гьабураб рамкалда жаниб. ГӀадаталда гуро. ГӀадамаз гьадинаса додинаса гуро. Закон-къануналдаги гуро. ШаргӀалъул рамкалда жаниб хал гьабула кинабниги хӀакъги, кинабниги адабги. Гьединго устар цинги эмен абулелъун бугеб жо ккола гъоб. РухӀияв эмен абулеб жо. Гьеб ккола инсанасул зодасан бачӀаралъун бугеб рекӀелъ бугеб, динияб рухӀиялъун бугеб точка жинца букӀине кколеб тӀолго черх къаркъалалда жаниб размножать гьабулев, тӀибитӀизабулев, цинги канаблъун, бихьулелъун, лъалелъун гьабулев чи. Живго муридаса лъаниги лъачӀунаниги. Эбел-инсуцаги лъимер лъимералда лъан гуро, эбелалъ лъимер хьихьулеб. Гьединго эбел-инсуца лъимералда лъан гуро, кинабниги жоялде гъов вачунев. Лъимералда лъа, лъимералда лъаге, бицараб бичӀчӀа, бичӀчӀунге, цинги эбел-инсуца жодорго лъаялда рекъон, жинцаго лъуралъунги нухалда рекъон, лъимералзе адаб, цинги низам, тадбир, тарбия гьабула. Гьединго муридасда лъа, лъаге, букӀине кколеб рухӀиявлъун бугеб нухдасан, Аллагьасде гӀагарлъулеб, Аллагьасде щолеб, Аллагьас жив къабул гьабулеб, рацӀцӀалъиялде жив вахунелъун бугеб тарбия устарас муридасе гьабула. Муридаса цояб лъала, цояб лъаларо. Цинги курсе вукӀуна яги вукӀунаро. Муридасалъ букӀине кколеб жо буго, дов чи устарлъун вукӀин лъай, досде игӀтикъад рекӀел чӀей, досде махӀаббат рокьи. Гьадав жиндир рухӀияв цевехъан, жиндир рухӀ бацӀцӀад гьавулелъун вугев, Аллагьасе жив щвезе гьавулев, Аллагьасе жив гӀагар гьавулев. Цинги Аллагьасе жив кверккун вачунелъун вугев чи вукӀин. Устарасеги рукӀуна шартӀал, муридасеги рукӀуна шартӀал, устарасеги рукӀуна хӀакъал, муридасеги рукӀуна хӀакъ. Устарасеги букӀуна адабал, муридасеги рукӀуна адабал. Амма адаб абулеб жо, эбел-инсуда гьоркьоб букӀананиги, вацасда гьоркьоб букӀананиги, мугӀалим-мутагӀиласда гьоркьоб букӀананиги, устар-муридасда гьоркьоб букӀананиги, гьел адабал цохӀого руго релълъарал руго, гӀемерисел релълъарал руго гьел. Адаб адаб букӀуна. Гьел релълъарал руго. Релълъаралъе жо ккола, дуца устар устарлъунги ккун, устарас бихьизе гьабуралъун бугеб нухдасан кьуричӀого, таричӀого, гӀадлуялда, низамалда, рацӀцӀалъиялда мун ин. ХилиплъичӀого, устарасе хиянат гьабичӀого, малъараб жо течӀого, букӀине кколеб гьимматалда, кӀваралда нухдасан вилълъин, бихьизарун нухдасан вилълъиналда абула адаб. Мисалалъе, унтарав чи врачасухъе араб мехалъ, врачас бихьизе гьабураб, малъараб курс лечения унтарас гьаби. Гъос бихьизе гьабураб къоялъ, бихьизе гьабуралъун бугеб дозаялда рекъон. ГьабичӀунани, хӀакъикъаталда, гьавсул унтарасул гӀайб бата доб, яги дов врачасул гӀайб бата, гӀунгутӀи бата, досул лъавукълъи бата. КӀияздаго гьоркьоб букӀине кколеб хурхенги, бухьенги, цинги сахлъиги лъугьунареб. Устарасулъ батанани хӀакъикъатал нукъсанлъи, такъсир, гьединго муридасул батаран батанани нукъсанлъи, такъсир, игӀтикъад гьечӀолъи, махӀаббат, рокьи гьечӀолъи, букӀине кколеб малъараб гьиммат кӀваралда тӀаде босун гьабунгутӀи, дов устар-муридасда гьоркьоб букӀине кколеб бухьен, связь, хурхен, цоцазда хадув нухдасан ин лъугьунареб. Кинабниги жоялъе вукӀуна мугӀалим. Бищун кӀудияв мугӀалим устар ккола. РухӀияв устар ккола дов. МугӀалим абула, эбел-инсудаги абула лъимералъе мугӀалим, цо пуланаб заманалъ гьабула эбел-инсуца. 6 сонараса 10 соназегӀанги, 15 соназегӀанги мугӀалимлъи гьабула. Гьелдаса хадувцин школадаги учитель, ученик абунаниги, мугӀалим-мутагӀил вукӀуна доваги. Гьелдаса хадув тӀадехун цойги рукӀуна. Росдал дибирги вукӀуна жамагӀаталъе мугӀалимлъун. Росдал чагӀи досе мутагӀилзабилъунги рукӀуна. Гьеб тӀолго эбел-инсул мугӀалимлъиялдаса, росдалцинги учительзабазул ругеб мугӀалимлъиялдаса, росдал дибирасул ругеб мугӀалимлъиялдаса устарасул мугӀалимлъи цӀикӀкӀараб буго. КӀвар бугебги буго. Основной гъо буго. Щайгурелъул Аллагьасде гӀагар гьарулеб цӀикӀкӀун. Аллагьасде нилъ щвезе гьарулев бищун цӀикӀкӀун. Нилъ жинца шапагӀаталъ росулев, нилъ нилъее хӀажаталъув ватулев. Гьев чи ккола хӀакъикъаталда устар. Гьал гъоркьехуналги кколел гъол, цо пуланаб къадаралъ. 10 проценталъ эбел-инсуца малъулеб гъосе тарбия, цинги гӀадлу-низам, цо пуланаб къадаралъ школалдаги щолеб гъосе, цо пуланаб къадаралъ дибир-будунасдаги щолеб гъосе, цоги гӀалимзабаздасаги щолеб гъосе, бищун цӀикӀкӀараб, бищун основной, финишалде гӀагараб доб устарасдаса щолеб. Гьанже устар хисизе абун абулеб жо нилъеда бичӀчӀизе ккола мацӀалдаха. Устар хисула кидал? Нилъеца врач хисула кидал? Врачас нилъее дов врач лъай бугелъун гьечӀонани, дов нилъее вокьулевги гьечӀонани, досдаса нилъее пайдаги щолеб гьечӀонани, букӀине кколеб эффект кьолеб гьечӀонани, лечениеги лъугьунеб гьечӀонани, дов врач хисичӀо рес букӀунаро. Нилъеда лъазе ккола нилъее дов врачасан пайда, хайир бугищ, лечение лъугьунеб бугищ, сахлъулеб бугищ, хӀал лъикӀлъулеб бугищали. Гьединан балагьизе балагьун, устарасан, цо устарасасан жиндир жаниб цадахъ лъикӀлъулебги гьечӀонани, букӀине кколеб пасалъиялдаса ислахӀалде, маслихӀаталде, къачӀаялде, лъикӀлъиялде вачунебги гьечӀонани, эхеде вахунебги гьечӀонани, цинги махӀаббат-рокьиги цӀикӀкӀунеб гьечӀонани, цинги гьарулелъунги диниял гӀамалазулъ ихлас, рацӀцӀалъиги лъугьунеб гьечӀонани, рекӀелъ ругелъун ругел, цинги хъубаллъун ругел сипатал, чорокаллъун ругел хасиятал, гъолги тӀаса унел гьечӀонани, тӀагӀат-гӀибадатги букӀине кколеб хӀалалъ тӀаде босун тӀубазе кӀолеб гьечӀонани, чиясда лъазе ккола жинде щиб жо лъугьунеб бугеб, щиб жо жинде щолеб бугеб. Жив букӀине кколеб нухдасан цевищ унев вугев, жив чӀунищ вугев, жив жеги нахъа-нахъадищ инев вугев. Гъодин балагьизе ккола чи. Гурого гьанехун кӀанцӀун, довехун кӀанцӀун жо букӀунаро. ВачӀинахъего чияс букӀине кколеб цӀикӀкӀун рацӀцӀалъи бугев, цӀикӀкӀун камиллъи бугев, цӀехезеги ккола, валагьизеги ккола. Жакъа нилъ ругел заманалъ бокьарав цеккарав больницадаги ун, цеккарав врачасухъа нилъ унаро. Нилъеца кигӀан кӀваниги, больницаги лъикӀаб цӀехола, больницалда врачги лъикӀав цӀехола, хӀалбихьи бугев цӀехола, гӀадамал гӀемерал чагӀазда гьикъун, цинги босулеб жо, ришват босулареб цӀехола, кьунани подарокги, цинги гьабураб хӀалтӀухъ гуро босулареб, баркала кьезе лъалев цӀехола, нилъее жинаса пайда бугеб цӀехола. Гъодинго динияв мугӀалим, учительги нилъеца цӀехолеб мехалъ гьагъадин цӀехун, мушавараги гьабун, истихараги гьабун, кквезе ккола гӀилмияв мугӀалимги, кколеб мехалъ рухӀияв устарги, истихараги гьабун, гӀакълу лъай бугезда мушавараги гьабун, цинги рацӀцӀалъиги, камиллъиги цӀикӀкӀаралъун кквезе ккола авалалдаго. Гъодинан авалалдаго тӀаде ккун гьечӀонани, ахиралданиги живго мекъиги, жинго цинги такъсирги, жиндирго гӀунгутӀиги, жинда живго лъараб мехалъниги, жинда кӀвезе ккола жиндирго хӀал хисизабизе. Вугеб положение хисабизе кӀвезе ккола чиясда. ЛъикӀаб рахъалдехун, квешалдехун гуро. Аллагьас тавфикъ кьеги. Мун кӀодолъунги вугин, унтунги вугин, захӀмалъулев вугин, дуда гурхӀун, хӀалтӀи теян абулев вуго, дуца щивин гьелда абулеб. Гьес абула, дида лъалин хӀалтӀи гьабизе гьабсагӀат бажарулев вукӀин. Гьеб бажарулев гьечӀеб мехалъ теличӀого. Гьесго.